intervention dans la crise amérindienne. Pas sûr de ça, moi. Oui, non. Il n'y a pas eu un événement avec autant de déploiements, de costumes, de millions de dollars de dépenses. Oui, il y en a eu un. Oui, non. Le mariage de Michel Richard. Heureusement, Michel finit par rencontrer son millionnaire. Et quelque temps plus tard, elle l'épousa dans la plus stricte intimité. Même si la noce ne lui coûta qu'une bouchée de pain, ce fut une noce éblouissante. En effet, sa robe et la traîne que vous voyez en ce moment furent une gracieuseté de chez Grotto. Le buffet fut offert par le roi de la poutine. Le champagne était fourni par Canada Dry. Et le chapiteau une gracieuseté de J.C. Mayotte, tante et roulotte. Attention, les filles! Je vais pitcher ma jarretière, puis la première campagne va se marier avant la fin de l'année! Attention! Oh là là! Je l'ai définitivement attrapé. La brave! Tu sais, tu fais ici, toi! Oh, je tenais à tout prix à être témoin de ton bonheur. Oh yeah! Ben regarde-moi bien, parce que je suis heureuse all right, OK? Oh. C'est bien vrai que tout va plutôt bien. À part la gueule de con de ton conjoint. Tu sais pourquoi j'ai mis le grappin? Parce qu'il y a du foin. Il est mieux de pas me tromper le marsouin. Sinon, je vais demander le divorce certain. Je vais me prendre un bon avocat, puis je vais le laver. Je m'en vais te le nettoyer, laver. Je m'en vais te le ruiner, laver. Je m'en vais te le vider, m'en ramasser toute cette liquidité. Aujourd'hui, il est vrai, tu t'en tires bien. C'est toi qui as l'air con à matin. Moi aussi, je vais faire un show flyé quand je vais me marier. Il va y avoir plus de clinquant. Moi aussi, je vais me marier en blanc. Tu vas l'attraper, ton air, je vais te faire baver. Tu vas me jalouser, tu vas baver. Le jour où je vais me marier, tu vas baver. Je vais être plus folle que toi, tu vas baver. Oh oui, je vais te faire chier. Regarde-moi donc ce que t'as fait, ça dessin. J'ai pas fait exprès, tu sais bien. Faut que je nettoie cette tâche-là, certain. Aide-moi, crétin. Si tu t'étais pas marié en blanc, la tâche paraîtrait breton. Bébé s'en viennent pour prendre les photos. Il faut laver. C'est pour pouvoir torcher, laver. Je m'en vais te faire ravaler. Laver. Arrête de te moquer. Ben laver. Toi, ferme ta gueule, bébé. Ah ben là. Qu'est-ce que vous voulez au juste? Pas une augmentation de salaire, j'espère? Oh non, ça fait longtemps que je rêve plus en couleur. Non, il y a quelqu'un qui va absolument vous voir. Je veux voir personne. C'est moi le boss, ici. Avec tout l'argent que le devoir il doit être un peu le boss lui aussi. Vous voulez pas dire, vous là, que... Oui. Bonjour, ma chère Lise Bissonnette. J'espère que ça ne te dérange pas trop que je vienne te faire une petite visite surprise. Ah, non, pas du tout, Monsieur Pellado, ça me fait plaisir. Permettez-moi d'aller vous embrasser. Dérange-toi pas, Lise. Ma foi du bon Dieu, veux-tu bien me dire comment tu fais pour travailler dans un bureau aussi triste? Tiens-moi dans ça. Va falloir faire de quoi? Ça doit faire au moins 20 ans qu'on n'a pas fait le ménage ici. Hey, ça sent encore Claude Ryan. Vous trouvez? Hostie, Lise, t'es la porte-parole de ton journal. Faut que tu t'arranges pour avoir une image plus swing. Je te regardais l'autre soir au point. Je te garantis que quand on te regarde à la télévision, on n'a pas le goût d'acheter ton journal. Bon, mais dans ce cas-là, comme directrice du devoir, on devrait peut-être engager Mitsu. Attends, t'as pas d'allure que tu dis là. Attends une minute, toi là. Hey, c'est pas si bête, ça. Elle, le devoir, pourrait publier son portrait tous les jours dans la page éditoriale.
Oh oui, en petite tenue légère, là. Mitsu doit avoir deux bonnes grosses idées de montrer. Mais j'ai besoin d'encouragement, moi, Monsieur Bellado. Le Devoir, c'est pas le journal de Montréal. D'accord, Lise, d'accord. Mais c'est pas parce qu'on pense qu'il faut être plate, Chris. Mets ta vie dans ton journal, là. Faut que ça swing. Faut que ça ait l'air moderne. Mais du sexe, scandale, du sang, du sport, ça va... Va t'en donner, moi, des idées, va t'en donner des idées, pas de guerre. Non. Pour sortir du trou et augmenter le tirage de ton journal, faudrait que tu réussisses à dénicher une couple de scandales. Des titres accrocheurs, des manchettes qui font peur, des photos qui vous donnent froid dans le dos. Pour faire du pognon, il faut de la sensation, de l'action et des filles qui montent leur tonton. Mon journal est consacré à cultiver les grandes idées d'abord. Oublie donc tout ça, puis publie tous les jours un gros cahier de sport. Au Devoir, on traite les questions politiques, d'économie et de belle littérature. C'est bien beau tout ça, mais hélas, ton bilan financier est un peu comme toi, il fait dur. Quelle transformation en te lisant maintenant, tes lecteurs vont avoir un paquet d'idées. Au diable l'écriture, je m'en vais me recycler en journaliste vedette de télé. Soldat Cloutier, l'armée canadienne vous a choisi parce que vous avez déjà démontré que vous avez du courage. Hein, devant ce Warrior, vous avez montré que vous n'étiez pas une pâte molle. C'était facile, je te donne lasagne. N'était pas de fausse modestie. Vous n'avez pas bronché et c'est très bien. Hey, colonel, c'est où qu'est-ce qu'il me racontait? Il me racontait... Je veux rien savoir. Bon. Comme vous semblez démontrer que vous n'avez pas froid aux yeux, on vous a choisi pour faire partie de notre corps d'élite. Très content, colonel. Mais tout d'abord, il va falloir passer le test suprême. Test suprême? Eh oui, le test suprême. Prêt, non, me regarde. C'est ça qu'on va voir. Pourquoi vous dites ça sur ce ton-là, colonel? Le test suprême consiste pour vous à démontrer que vous avez autant de flegme et de sang-froid que vous avez eu devant ce Warrior. Rien là. Gardez votre position. Ne bougez plus. Faites rentrer le test. Mitsu. Mais qu'est-ce que je vais faire de toi? Oh, dis-moi ce que je vais faire de toi. Je m'approche de toi, tu veux de moi, tu me vois dans tes bras. Je te donne le goût de me toucher partout, embrasse dans ma joue. C'est mieux que rien pour commencer, après ça on verra. Je vais finir par te faire bouger en me faisant aller. Je vais réussir à te faire craquer. Je suis tellement sexy. Je me trémousse de volupté. Tu vas pas me résister. Je me sens le cul pour t'exciter. C'est mieux de capituler. Essaie donc pas de le cacher. T'es sur le bord d'exploser. Je te fais souffrir, tu fais pitié. Mais laisse-toi donc aller. La nouvelle bière désalcoolisée Labatt Point. T'es un vrai champ de mine. N'empêche que si on dirigeait ça, on commettrait moins d'erreurs. Ouais, comme le choix des animateurs. Surtout aux variétés. Écoute, moi, je suis pressée, on m'attend à Charivari. Présente-nous donc ta star d'un soir. J'aimerais ça vous présenter ma star d'un soir, Marc Drouin. Des fois je vidéo, mais là je vis un bas. Mon chou que j'aimais tant, il vire en vinaigrette. Des fois je vidéo, mais là je vis un bas. Mon chou que j'aimais tant, s'en va sur une tablette. Je suis pourtant ex
excellent. Comment ne pas m'aimer? Je suis tellement doué. Partout on me remarque, j'ai une image de marque. Mais ton image de marque, elle vient de prendre une débarque. Des fois je vire à droite, des fois je vire à gauche. Mais là je vous avoue, je pense que je vais virer fou. Si tu veux mon avis, mon petit, t'étais dû pour une bonne douche tout prête. Pour faire un bon show, faut des mots, pas seulement que des petites steppettes. Des fois je vidéo, mais là je vis un bar. À Radio-Canada, maudit qu'on me maltraite. Des fois je vidéo, mais là je vis un bar. Pourquoi j'ai pris ce show-là? Maudit que je le regrette. Clip, clip, on change mon show de soir. Flip, flip, mon Dieu, quel désespoir. Hip, hip, qu'est-ce qui va m'arriver? Bit, bit, tu vas te faire flusher. Des fois je vidéo, mais là je vis un bar. La critique me descend, quelle claque à margoulette. Tant pis pour ton ego, tu te retrouves le bec à l'eau. Ça t'apprendra, Faluette, à te prendre pour une vedette. Salut, c'est Jean-Pierre. Oui, oui, vous êtes à Fernand Nadeau. Ouais. Depuis que Télémétropole est dans le rouge, ils ont temporairement flushé Nadeau. Parce qu'il coûte trop cher. Ouais. Fait que je vais faire le show d'usage. Quand même pas plus bête que Coallier. Hein? Ce soir, on a un show en or avec un invité extraordinaire. C'est un chanteur français. Unique en son genre. Et pour cause. Ouais. Il est dépravé. Il est vulgaire. Il est dégoûtant. Mais je l'aime tellement. Ah! Il est sexy comme un tracteur. Mais toutes les stars de France ont couché avec. Mesdames, messieurs, voici le sac vert du showbiz français. Serge Gainsbourg. Ah. Salut, mon frère. Salut, grand con. Alors, tu déballes tes questions vite. Parce que j'en ai marre de ces putains de télé. Hein. Et puis je dois retourner à l'hôtel, hein, et je dois baiser la concierge. Et sa petite sœur sera là, ce sera chouette. Ah, dégueulasse, génial. Hein? Parlant de cul, toi qui as baisé presque autant de filles que moi, oui, presque autant de filles que moi, dis-moi, c'est quoi ton plus beau fantasme? Alors moi, ce serait de baiser Marilyn. Marilyn Monroe? Ben voyons, elle est morte! Ça, c'est pas une excuse. Ah, débravé génial. Ah. Hey, Serge, parle-moi des petites Québécoises qui t'ont allumé, hein? Ah ben, il y a la nonne aux casseroles à la télé. Hein. La sœur Angèle? Ah oui, moi je suis un maître queue. Hein. Je lui montrerai ma fourchette d'or. Ah, tordu, merveilleux. Hey, je t'ai vu. Ah, t'es pas allé à la bande des bitches. T'as pas été tenté de sauter à Marie-France Bazar? Hein? Ah non. Moi, je suis seulement aux nanas, hein. Je suis pas aux hommes. Changeons de sujet, hein? Changeons de sujet, parlons un peu de... si on parle un peu de cul... Ça, c'est une bonne idée. Il y a que ça. T'as été la vedette du festival du film de Rouen-Noranda. Ah oui, j'adore le Rwanda. Non, pas. Rouen-Noranda, hein, c'est au Québec. Il y a des filles qui sont cochonnes là-bas. Tu sais, moi, j'adore les mineurs. Et puis, tu sais comment ils me surnommaient là-bas. Ils m'appelaient la bite à Tibi. Ah, Gainsbourg. Toi, tu seras toujours un protestataire, hein? C'est normal. À boire comme je bois, j'ai la prostate à terre. Hey, Serge, il y a une chose que je t'envie. Une. Ah oui, quoi? Vanessa Paradis. Oh, tu sais, les filles, plus elles sont mignonnes, plus elles sont connes. Alors, je les aime très connes. Eh ben, je peux t'arranger ça.
Vanessa. Hein? Viens. Elle est pas ici? Ah, mais si. Ah, où ça? Vanessa, viens ici. Qu'est-ce qui te prend de me siffler comme un chien? Toujours aussi dégueulasse? Vanessa Paradis. Je veux te frencher, te baiser et te mettre au soleil. Qui c'est, celui-là? Vas-y, toi. Ça, c'est Ferland. C'est un vieux. Il est pas dangereux. Il bande plus. Ah bah alors il est comme toi. Ah, touché. Ah. Je l'avais dit, hein. Sont toutes des salopes. Bon, alors vous allez me faire une petite chanson ensemble, hein? Bon ben d'accord, mais le plus vite possible, hein. J'ai hâte de reprendre l'avion pour Paris. J'en ai marre de cette télé à la con, moi. Ah bah, t'as rien vu, fillette. T'as pas vu le Rwanda. Mesdames et messieurs, c'est avec énormément d'honneur qu'on va accueillir sur ce plateau Vanessa Paradis et l'unique Serge Gainsbourg dans la chanson Tandem. Ah, Vanessa. Ce vieil homme obscène, l'ocumène, a écrit pour moi cette rengaine. Je provoque toujours. Je suis Gainsbourg. C'est très bon pour ma cote d'amour. Je la déshabille. Il me déshabille, mais il me touche pas ce vieux salaud-là. Tu m'acceptes, ma petite. Des talents dans un lit, hein, tout de suite. Si tu voulais, pour toi, j'écrirais un autre gala, un très grand succès. Encore un beau type, obscène, j'ai pas de peine. C'est de là qu'est l'affreux tandem. Je comprends pas pourquoi tous les gars sexy pour une fille sage comme moi. Quelle putasse. Connasse. T'as le sexe écrit dans la face. Viens-t'en avec moi au lit, Vanessa. Je vais te faire grimper au paradis. Oubliez donc ça, les gars, vous n'êtes plus kin. Mon idole à moi, c'est Rock Voisine. Pas là avec le lait. Je trouve que tu prends un coup pas mal fort. Ah, mais inquiète-toi pas. Si je dépasse les bornes, j'appellerai Opération Nez Blanc. C'est drôle. Tu devrais faire un commercial de lait à la télévision avec ta maman. Oh, je ne serai sans doute jamais aussi bon que Rock Voisine. Ah, j'ai tellement soif, maman. Qu'est-ce que t'as le goût de boire, Foc? Maman, hein? Ben, de ce temps-là, je suis toujours parti en tournée. Oui, je sais. Je te vois plus. Je m'ennuie bien gros de toi. Mon pauvre Foc. En te voyant tout à coup, ça me fait du bien. Je me sens comme quand j'étais petit. Viens, Rock, viens dans mes bras. Viens dans les bras de ta maman. Tu devines peut-être qu'est-ce que j'ai le goût de boire, maman? Oui, Rock, j'ai compris. Grand têteux. Heureusement que j'en ai juste un de même. Maman, t'es franchement meilleure. Vous présentons maintenant un extrait de l'adaptation cinématographique canadienne du célèbre chef-d'œuvre Cyrano de Bergerac, un drame fédéraliste mettant en vedette Jean Chrétien. Voici donc Crétino de Chédiac.
La scène se passe dans une salle du Parlement d'Ottawa. Le comte, Lucien Bouchard, plus prétentieux et fin que jamais, s'entretient avec un chroniqueur parlementaire. Au Québec, vous savez, la souveraineté est une vague immense qui va tout submerger. Lorsque le Québec sera un État souverain, l'objectif sera atteint et qu'on sera donc ben. La souveraineté, on ne peut y échapper. C'est là que je te surprends, en plein Parlement, à parler de souveraineté, le plus perfide des péchés. Mais qui es-tu, vilain importun? Ne vois-tu pas que pour un, tu me fourres dans mon discours? Je suis Crétineau de Chédiac, le vainqueur de Beauséjour. Serais-tu l'homme des vieux discours? Et toi, je présume, sans en prendre pour mon rhume, que tu es Lucien, Lucien le vilain, ce petit roi du Saguenay, le traître à Mulroney. Impertinent Crétineau, où t'en vas-tu avec ton traîneau? Serait-ce à Toronto que tu serais devenu ce snoro? Quel dommage d'entendre ce langage. Les Québécois n'auraient qu'à faire un saut pour embrasser le Canada et jouir de ses prairies. Mais, que voulez-vous? Je constate que c'est un sot qui étouffe ses rêveries. Crétineau de Chédiac, tu me mets en Simonac. Je me demande ce qui retient ma main pour que je te crisse une claque. Oh, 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 que de gros mots, intempestif et jouvenceau. Laisse donc là toutes ces incartades et écoute plutôt ma tirade. Crétineau, tu as une grande gueule. Une maudite grande gueule croche. C'est tout ce que tu as à me dire, voyou? Pourtant, m'a-t-on dit que du Saguenay, tu étais le coq. Serait-ce qu'aujourd'hui, tu aurais mal au bloc? Regarde ma bouche, Bouchard. C'est un trou, c'est un gouffre, c'est une abîme. Que dis-je, c'est un bec. Un bec de lièvre. Tu aurais pu être insolent et me dire, Scaramouche, ma, de quel côté tu te couches pour que tant de mouches se réfugient dans cette louche? Ou en jouer? Dans cet abri, peut-on y jouer au parchésie? Naïf. Cette caverne, quand la visite-t-on? Avaricieux. Dis donc, vieux poltron, où ranges-tu ton pognon? Est-ce dans cette poche qui te sert de sacoche? Géographique, serait-ce le but du son? Car on n'y va pas le fond. Ou sportif? Si on s'y enfonce à la nage, peut-on y faire des sondages? Au lieu de faire le crétin, voilà, Lucien, ce que tu m'aurais dit si t'avais eu de l'esprit. Par terre, je viens de choir, et ça fait mal en Saint-Cyboire. Bouffon de fédéraliste. Et moi, Crétineau de Chédiac. Laisse-moi donc bâtir mon pays, avorton de Mauricie. Ton pays, ce ne serait jamais un pays, ça va être l'enfer. Laisse-moi donc faire. Avec Crétineau de Chédiac, le Canada va être en Cadillac. Plutôt en buggy, car tu ne sais même pas chauffer. Et toi, tu es tellement dans la boucane que tu te perdrais à Shawinigan. Vous deux, lâchez donc ces rimes qui n'engendrent que la déprime. Roxane! Mais oui, bout de kiss! Mais si Roxane, fleur de lys! Ah, Dieu! Quelle souffrance! Entre les deux, mon cœur balance. Les beaux yeux de Lucien, la belle bouille de Chrétien. Oh, ma beauté! Excusez si je suis dépeigné. Ah, que j'aimerais vous en firouapper. Méfiez-vous, il est un peu crasse. Regardez plutôt mon beau visage.
À deux faces, oui. Cessez vos prises de bec. Vous avez l'air tata. Je choisis le Québec, mais je lâche pas le Canada.